Шун лерарна юкъ тховсалера суьйре. ХӀинца оха хазахетарца кхойкхур ю-кх Никаева Румиса хӀокху сцени тӀе. Встречаем, Румиса Никаева. Ахьа некъаш дукха дина, бӀаьраса гӀелделлахьа, дахаро цатемаш бина, худа бина кийрахьа. Доьху хьоьга, хьоме нана, догӀа хьан са дагела. Соьха къаста сих ма лохьа, букъ тоха хьан цамгарна. Хала хир ду хьоьха яьлла кху дуьнен чохь некъаш дан. Йоккхийла со везачу Дала Ӏожаллица хьол хьалха. Дуьненал а синтем хуьлу, нана могуш карийча, берриг бахам долахь хуьлу, къевлин мара йоьллича. Нана, нана, сан синкъерам, сан кийрара мерза са, хьох яларна болу кхерам, заманца сов буьйлу сан. Ховха кӀеда эхна аз хьан, сан лерехь ду даима. Хиларах со Суьйре дика хуьлда шу, сан хьоме йижарий, хьоме вежарий, сан лераме хьеший, сан хьоме махкахой, марша догӀийла шу, могуш а, маьрша а лелийла шу. Со бахьанехь кху стагана дахкарна Дела реза хуьлда шуна, везан Дела, Дала сий дойла шу, Дала лерам бойла шу. ХӀинца шу пурбанца кхидӀа хьур ю-кх вай хӀара концертан программа. Хир дуй те дуьнен чохь хӀумма а ден-ненан мехах? Царех дӀахаьддехь, эрна ду ирсан некъ лехар. Уьш мел бу дуьненан бахамаш сайн долахь хета. Уьш боцуш сайн дахар дуьстича, дагах цӀе лета. Ойланехь шу амат ас дашо шекъанца дуьллу. Шу меха доккхачу дуьнен чохь ца хеташ цхьа. Синкаттам совбаьлла сан кийрахь жима дог Ӏуьллу. Кхоьру и шу йовхо кхачийна дожарна ша. Синкаттам совбаьлла сан кийрахь жима дог Ӏуьллу. Кхоьру и шу йовхо кхачийна дожарна ша. Наб йоцуш, тем боцуш буьйсанаш аша хийла лайна. Аганан иллешца, эшаршца со мара къуьйлуш. Халонаш лайна аша, атта некъ ца лоьхуш шайна. Со ирсе хилийта даьхна шу къахьалла муьйлуш. Сан дегахь тешар стоьмаш, сан хьоме да-нана. Сан яхар эрна ца хилийта шу дахалаш. Ас Деле доьху шу доӀанехь массо а ханна. Доьху хьоьга, я АллахӀ, со царех ма яккхалахь. Ас Деле доьху шу доӀанехь массо а ханна. Доьху хьоьга, я АллахӀ, со царех ма яккхалахь. Мел дукха хир дара дех-ненах лаьцнарг дийца. Ден-ненан дегнаш ду дӀаийна доьзалан цӀийца. Беха уьш дуьнен чохь даима вай Деле доьхуш. Дуьненан самукъа доьзалан бӀаьргаш чохь лоьхуш. Доьзало дог хьаьшна да-нана хуьлуш ду гӀийла. Иштта чу доьзалан эхартахь хӀусам ю шийла. Тояйша доггаха ден-ненан дахаран гӀолла. КъинтӀера бахарца даггара уьш мара къовлуш. Тояйша доггаха ден-ненан дахаран гӀолла. КъинтӀера бахарца даггара уьш мара къовлуш. КъинтӀера бахарца даггара уьш мара къовлуш. Баркалла, Дела реза хуьлда. Хьоме дай а, наной а вайн массарна Дала дуккха а баха бойла, везан Дела. Уьш боцчарна Дала шаьш ийманах ца духу собар а лойла-кх. Тахана хӀара дешнаш яздо ас доьзална сай. Дуьллуш ду дог аса кху мел хан дуьненах кӀай. Цу бахьанах хӀоттаеш ца юху бӀов. ХӀунда шу къаьсти сох еш дагна ца йоьрзу чов? Ду те шу жималла тилийна ойланах шай? Диц дина массо а вай хилар цу Делан лайш. Бастиша дахаро бина шад ца хадош дай. Деллиша шай бӀаьргаш доьху ас сом дийна яй. Деллиша шай бӀаьргаш доьху ас сом дийна яй. Шух хьоьгуш яха сайн дезарна базбелла мохь. Хир дуй те цул хала хӀумма а кху дуьнен чохь? Массарна йоьлу со лечкъош хи сайн бӀаьргаш чохь. Дела ву хезаш верг са даго хьоькхуш болу мохь. Декъазчу сасина орца хадовлийша шу. Базбелла шух йолуш са дага тӀе хӀоьттина мо. Шу дезар, шу эшар ас кийрахь къийлина сай. Кхин вовшийн марзо а ца оьцуш лийр ду те вай? Кхин вовшийн марзо а ца оьцуш лийр ду те вай? Балано йожа ярх къар ца луш гӀаьттина со. Ӏамийна дор ца хаьа чекхйийла сайн кхолламо. Шуьга сатийсарна шуна тӀе ас некъаш до. Сов чехка детталуш шуьга мохь бетта даго. Шу доьлуш елало, шу доьлхуш йоьлхуш Ӏа со. ДоӀу са шуьца ду, амма и шуна ца го. Шу амат хьестарца сарташца къамелаш до. Ва хӀунда ца эккха кийрара дилха дог хьо? Ва хӀунда ца эккха кийрара дилха дог хьо? Буьйсанна къамеле йолу со цхьаллица сай. Дуьхьала йистхилуш олу цо: «ХӀун до ахь хӀай?» Могуш а, маьрша а дуьнен чохь бехаш бу уьш. Хьо шайха хьега еш Дала бу уьш буьрсазуьш. Я АллахӀ, къинхетам бехьа ахь доьзалах сан. Со шайха хьега яр царна ахь ма дехьа къа. Экаме дегнашка къинхетам босса беш хьай. Вовшашна тӀекхача делла хьан машаран дай. Вовшашна тӀекхача делла хьан машаран дай. Вовшашна тӀекхача делла хьан машаран дай. Баркалла, Дела реза хуьлда. Иштта хӀокху сингаттаме гӀазкхашна а дайна ноти тӀера хӀара суьйре ас йолаярна соьгара бехк ца боккхуш хилалаш. Дела реза хуьлда шуна. Вашему вниманию Румиса Никаева, Кваха Тунтаев. ма хӀиттахьа. Хьол беза дуьнен чохь хӀумма дац суна, доӀанца йоьху хьо ас Делега. Мел генахь хиларх тӀе кхочур ву хьуна, мохь тохий кхайкхахьа хьайн вешега. Хьекъале ца хуьлу хиларх дешна, къастадан ца хаьа хьо Ӏаьржачух гай. КӀоргенаш йоцучу жималлех тешна, хеназа хадади сайн ирсантай. Де эшча хӀара дуьне хетало готта, хетало дикано дӀатесна вай. Ирс дайна али хьо холча ма хӀотта, хьастаза ца виту Дала шен лай. Диканах дог билла данне дац атта, балано чуьйнаш еш чехийча вай. Толламан рицкъанаш хийцалуш лаьтта, дика вон тӀетуьйсуш зуьйш ма ду вай. Хьоменаг сайн ша, ва хьоме ваша сан, вовшеха вай цӀа а ма хьегийла. Сан дагна хилла вас, ас къайлаяхье. ХӀинца дог доьлхучуьра соцуш дац сан. Амма хьезнарг сан жима дог лаца. Хетара сайн дагах къаьстира сан. ХӀумма дац, хӀумма дац, верзар йолчарнаш, вехар ву Делера, нисво яра доьхуш, Делера ю сайн карзах евлла вайланаш, амма лара гойла хьо безамна велхош. ХӀорахь аьлла дош дагах чекхделе, хӀора мо йитира даг тӀехь шен чов. Хьан чӀогӀа дуьненах самукъа деле, сама хӀинца дирзина дац дагадера дов. ХӀумма дац, хӀумма дац, верзар йолчарнаш, вехар ву Делера, нисво яра доьхуш, чу бӀаьрг тохий, яккха хьалаьтта. Сакхтина ялхеш стигланашо. Са дагнаязначо вицвисо атта. Кийрарчу дегиха цуьнан хир до. ХӀумма дац, хӀумма дац, верзур ю чевнаш, вехар ву Делера, нийсо яра доьхуш, тӀедир ю сайн карзах йовела вайланаш, амма лара гойла хьо, безамна йолхош. Амма лара гойла хьо, безамна йолхош. Дукха ваха, Тунтаев. Дукха ваха, Дела реза хила, яхь йолуш, юьхь йолуш, дика ваша ву, белхан накъост ву. Яха, хӀун аьлла хета хьуна, кхеран самукъа долий те? Долий шу? Самукъа хӀинца а долуш дац, дера долчуьнга хьаьжча. Дала мукъ лахь, Яха, Румисех лаьцна хьуна дукха хаьара суначул. Цуьнан леларх лаьцна, яхарх лаьцна, цӀера мичара ю, муха йоӀ ю аьлла, цхьа масех дош алахь, кхана хьаьгнаш хир бу ладогӀа. Хьокхарна хаа лууш хир ду аьлла боху? Хир бу аьлла хеташ бу-кх. Куьг айдаьлла буй цхьа? Хьажал мел дукха бу, а? Яха, дийца, ахьсан ас соьга дийцур дац. Ахкам ца дийчи ца йолу. Румисе со йойуш йолу дика хан ю, стага арахь дика вевза олуш ду-кх, Шарип. Сай Румисе ягӀар яр, вай дозан алахьа концерт шелара, дуккхаза а нисса а делла. Румисе ас лакхара мах хадабо, со санна, и йойшар массара а хадабо. Дика йишлакхархо хиларх тоьаш дац, кхин шен адамалла юй, и адамалла ца хилча, адамалла йолуш ю, оьздангалла йолуш ю, оьзда, хаза, дика, багара хаза Ӏа йолуш, лела хууш йоӀ ю-кх Румис. Ас лакхара мах хадор бара-кх Румисе. Яха, Дела реза хила, вуно хаза эли, жима Ӏийна со балда а озийна лаьтташ вара. ХӀа, Румисиг цхьа минотан хьакхайкхича хаза эли, забар, забар ю, хьакхойкхур ю, вашим Дала мукъ лахь, хӀара белхий дика йоӀ ца хиллера, кхуза баьхкина хир бацара. Румис, цхьа минотан хьайола хӀокхуза. Румис. ЙоӀ дуьхьал хесто ца ло, йоӀ дуьхьал ца хесто, жима гена латтуьйтуш яро. ХӀара нах хьуна орцах бойла баьхкина ву. Румиса Никаева. Дала дукха яхийла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Шарип, хьажа, эца юкъа-юкъа меттигаш го суна. Амма дукха хен дуьйна дац, цхьа ши-кхо кӀира ду, нах телефонаш етташ, билеташ хоьттуш, амма уьш доцуш йолу дукха хан яра. И массо а меттиг хьаэцна, вуй хаьий? И массо а меттиг хьаэцна вай цхьа накъоста, и шадерг шена хилийта лууш, цхьа 50 билет хьаэцна дӀавахана, эца нахана хууш хилла яра, и меттигаш паргӀат хир юй, ма чӀогӀа нах бара кхуза бахка лууш. ХӀума дац. Тахана иштта ду, кхана вуьшта хир ду, Дала мукъ лахь. Дела дика ву, тхан адам деана, хӀара почти полный зал ю-кх шу яха. И масех гӀант даьсса, цхьа бехке стаг тӀе вагӀа аьлла дитина ма ду вай. Аса-м бахка луучеран, уьш бисарна, царах къахеташ боху. И ду-кх, хӀума дац. Вайн хӀума дац, иштта ма хуьлуш хуьлу, Румис. Коьртаниг хьо лоруш, хьо езаш, хьан кхолларалла езаш гулбелла бу-кх кху чохь берш. А хӀара саннарш кхин а мел дукха хир бара вай. ХӀара зал кхин а йоккха елахьара. Везан Дела, воккха Дела, Дала сий дойла шу, Дала дукха даха дойла шу. Амин. Румиси дуьхьа ког мел баьккхинарг, тахана хӀокхунна дуьхьа мел веанчунна Дала сий дойла. ХӀинца вай хазахетарца хӀокху сцени тӀе мила кхойкху? Цхьа самукъане кегий нах бу оцу лаьтташ. Кхоъ цхьаьна кхетта. Шаьш хьабахкийтахьара кху чу бохуш. Гуттар а ду. Духар мел хаза ду ала церан. Яха. ЦӀарца бийцахьа вай, вай накъостий, вай белхан накъостий баьхкина. Сеца а ца ло оцу тӀехьа хьажа. Вахьид тоьар догӀу волавелла лелаш волу. Рудольф вуьйцур вац. Оцу бийцина вели, кхоалгӀачун цӀе яккха. КхозлагӀчунна а йоккхур яц, царна шайна хаьа цуьнан цӀе. Вахьид, Асхьаб, кхоалгӀа мила ву? Рудольф! Рудольф! Итак, хӀинца цара а шу самукъадоккхур ду-кх. Встречаем юмористическое трио. Ӏалила я, Ӏусман, ма тамашийна стаг ву хьо. Ас хьоьга юхалург ахча даьккхина йоккха хан яцара, а хьо и уже со волчу дӀадеха веана. Тамашийна Ӏа ву хьо, ши шо хан яьлла ас хьоьга юхалург ахча делла. Кхин ас хьоьга делларг долгосрочный кредит-м дацара? И кредит даьккхинехьара, и дуккха волийна дара суна, хьо. Короче, ты мне должен 2000 рублей, босс, хьалой ахча. Ванах, и должен бохуш долу дош суна тӀаьхьара дер дуй те? А? Гергарчу нахана должен, доттагӀашна должен, родине должен, банку должен. Вай, сан цӀе должен хила дӀа ма елла. И мне должен, хьалой вало. Ӏусман, вообще-то со-м хьоьца гӀиллакх лаьцна Ӏад Ӏийнера хьуна. Хьуна ца хилла и гӀиллакх вообще уллеш тӀехдаьлла. Иштта ян бохахь? Дера боху, со хьоьгара нахера санна 500 туьма ца доккхуш Ӏад Ӏийна де. Ванах, шайца гӀиллакх лаьцна стен ца хаьа техьа шуна гӀиллакх доцу нах? Гуттара и гӀиллакх дуьйцуш, мохь цӀа мукъна айхьа лелош гайтахь суна и гӀиллакх. ГӀиллакх доцу. Хьан дас 2000 боху. Собар де! ДӀалур ду хьуна хьан 200 туьма. Гуш юй хьуна список? Кху тӀехь со ахча мел дала дезаш верг ву. Ахьа по счёту оккхаза 13-й ву. ТӀаккха? Нагахь санна ахь соьга 300 туьма лой, ас хьан 200 туьма дӀало хьуна, хьо первый хӀоттийна. Хьалхе схьастен ца боху ахь тӀаккха, со оккхул хьайна тӀаьхьа а ца идош. А? Вот. Гуш ду хьан ийци, а? ДӀадели. Шу. ХӀинца ма ехьа ойла, оцу хьан бохучу коьртан ойланаш яр дика а дацара. Сиха дӀа а даккхий, кисан дилла ахча гича юхалург деха дог доху сан. И ду бакъ, ахча дац хӀума. Хьуьлла хьайра кӀелахь кхерзан бийна уьстагӀ бухьа ван биллина, цӀа мукъна чу кхайкха мегар ду хьуна. Кхаба таро ца хила бийна къогӀа, и кхидӀа хӀума ца хила. Таро яц, аьтто бац, хӀора ден буьйш бухьа цхьацца уьстагӀ. Хьо тхан стол ларина валахьара цкъа. Делахь суна. Доккха хӀума ду-кх и. Оцу сайн зудчун берийн гӀовгӀа кӀордина чохь чуьра цхьа жима доккха садаккха араваьллера со, кху тӀе хьо дуьхьал кхетар дац доккха хӀума. Цхьа жима сайн стресс неттийр ю аьлла. Жара дац. Психовать ма де в натуре, а? Хозяйка чохь яра ответить вариант яцара, понимаешь? Он не буксуй, не буксуй, нормально всё. ВогӀур ву дера, да, да, да. Жара дац. Цхьа жара юкъа, цхьа жара. Э, жара! Хьан волагӀа метта вагӀа? Перезвоню. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Ва алейкум ассалам. Аш хӀун до, къийка санна труба тӀе а гӀуьйшина? Ца вуьйш, ца вуьйш, ван ховш, ван ховш. Къийка тӀе еача, къийка хьалагӀотта олуш ца хезна хьуна? А? Э, Ӏусман, доккха хӀума ду-кх и къанвелла, Ӏусман аьлча, Мустафа, къанвелча оцу хьайн зудчух уьттачера ца вели-кх хьо. Ас хьоьга цхьа хӀума эр ду хьуна, вай юьртахь самый безопасный меттиг хӀара ю хьуна данный момент. Кхуза цӀечун, зудчун слежки, роуминги схьа ца кхаьчча хьуна. Со мел гена ваьлча, ас телефон чу деш къамел ма хеза цунна, а? Соьга цхьаммо телефон тухий, и лерг кухни чу иштта локатор санна арадер ду цунна. Шен ницкъ кхачар и лерг санна телефон хьаьвзар яра цо. Хьан зудчунна хӀама ахь дуьйцург бен ца хеза? Оцу сайчунна соьца и къамел деш верг царна ма хеза. Дика хьан ду царна вай парольш ца гӀур. ДӀавала, и хаам цӀена Третья мировой война болур бара. ХьастагӀа дукха жижиг галнаш деана, дог дӀалаьцна, дог лаздаьлла хьуна сан. Собар де, дог дӀалаьцна, гайза дӀадолчу ма ду галнаш йича. Хьан дог дӀа муха лаьцна? Хьуна гӀо сан дог мичахь ду, ладогӀа хьайн гуьйцучуьнга. Цунна дог кхетахь ду. Ас боху, зуда, хьан ялахь сиха, дӀатолахь скорый телефон, боху, со леш ву хьуна. Те хьайиъна-кх сайчун зарядка вахиъна, хьайчун пароль хьаалахь боху соьга. Вай муха, вала хьаали, са долуш ма лаьтта, хьаали, вала, вала, вала. 9254. Вала хьайниг ца юьйцу хьоьга. Йо, са долчу стаге ашхад ала олуш, хуьлу, кхо пароль хьаала бо. Цунна гӀуьттаренна цхьа цӀеххьана гӀоле хилла со, цӀа а лаза ца леш санна и дог. Э, нах ма ца леш бу, хьо скорый кхайкхина вуьзна леш ву аьлла, ала эхь ца хийтара хьуна. И пароль соьга хаьттина, пароль боху ас, и адрес дийцур дара суна. Хьан пароль хууш дуккха хан ю, хьайн са ма гатде. Суна ши сим-карта ду-кх сан лелош. Ой, мужчина, хӀу бежи. Конах, конах. Ой, ас шуьга цхьа хӀума эр ду-кх. И сан зуда юй. ХӀа? И кхин лергара и телефон дӀа ца йоккхуш, шен цӀа яхара-кх. Муха цӀа яхара? Сан дуьххьара хилла зуда юй иза. Иштта и долу гергарло оцу телефон чухула дара-кх цунна. Алло, Зина, хьуна хӀара хезний? Алло, Зура, хьо тешар яц. Ай, седа, чтоб я сдохла. А сдохнуть дийр долуш ма яций? ХӀокхеран род хила уггар кӀезиг яьхнарг 100 лет е. ХӀара суна тешам баьккхина яйтина хилла. Короче, день рождения, Пасха, Новый год, шадерг оцу телефон чухула дара. Йолу проблемаш оха решать йора, шен чурнаш йоцурш. ТӀаккха ас хӀун дира? WhatsApp чохь группа создать йина. Сайн ши жича цу чу добавить вина. СМС-ке хьайтан йитар-кх и сайн зуда. Зуда, хьо йитна, хьайн цӀа гӀо. Ахь кхуза йогӀуш еана тӀелхаш хьан по электронной почте дӀатосхьар ю хьуна аьлла. А шолгӀа зуда хӀун йитара, и ма яцахь баш телефонца бала болуш. ШолгӀаниг Катерина. Катерина ма бара цхьа тӀуз. Ма вон хьан хи ахь цунга и цӀе яхна оцу баттахь, оцу кертахь, и эшар. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша. Катерина цхьанна хӀуманца бацара бала. Ахь тӀе мохь яккхахь, ахь хӀуъа аьлча, хӀаъ аьлла бага гӀаттина, и ши бӀаьрг тӀе а къарзина, хьуна тӀе а хьоьжуш лаьттар яра. ТӀаккха цхьана эха шарахь ас са а диттина. И ша система уже кӀорда а йина. Элира-кх сайн Катеринага: «Эй, Катерина, закрой свой рот, иди домой!» И ца хиллера бакъдерг аьлча, дӀаяхийта езаш, цуьнгара качество, уггар хила езаш йолу качество хиллера зудчуьнгахь, ахь хӀуъа аьлча дуьхьал бага ца етташ, хьуна тӀе а хьоьжуш лаьтта. Да. Вай хьаяло, еза кхин гена яьлла. Ца кхиара кхечо дӀайигнера. Дера бац зударий шаьш бохург ду, и ца дича мегар болуш. Да, да, да. Билет эцна ша кино дахийтахьа вай ши. Боху тховса на 21:00 хьажа. Ас бо, ахь хӀун дуьйцу, дӀая, хӀа, къар ца яла. Романтика. Со ма ву телевизор хьалха вахийча наб кхеча. Кхана кино цхьа ах яьлча хьал сам иккхиний хьуна со. ДӀа мохь хьоькху ас, дӀаяйа телевизор, ма яйа эрна ток, хӀун яа дина хи да, цо сан йохьарш хӀоттор дуй. Вай, собар де хьо, хӀокхузахь хьо, цо кино вигар дӀадоькъуш ма цара хьо цунна селхана, а? ХӀун хилла? Вай, селхана базарахь Ӏа машен гинера суна. Чохь Ӏаш, хьан хазейка яра тӀехула доху тоьхна, и хаза зуда цхьаммо ядерна кхоьруш ма цара. Ядернан дера ца кхоьрара со. Ахь и цу базар юкъа юьги? Цу базарахь мел долу хӀума хьаэца гӀерташ, оьшург ца оьшург хьаоьцу, хьан кисан йоккха топ ду арера юкъа. Ас цундела машен чохь тӀехь сиди тут сегодня не твой день аьлла. Нисситан. КӀентий, суна цхьа секрет хаьа шуна. Зудареш шен цӀийнан да часами шайца базар стенлело. Вай, хьан йийцахь тӀаккха и секрет хаа лууш ма вара со. И пекъа оцу базар вуьги. И цигахь лелаво, лелаво, цунна са мара доккхи. Цунна йисан нервный клеткаш добить йой. Понимаешь? И уже хӀу иза резо чу тӀе ваккхи, понимаешь? Кисан йоккха топ ду. Вот. Вот так вот. А секрет мичахь ю? Ва кисан йоккха топ ду. Аса хӀу топ етташ ву хьуна кхуза? Ас дуьйцург хӀун ду хьуна, дӀавала, дӀадийла да. Со вакхо боху цхьа олу меч Ӏаш. Эла дохийша соьга. Акх чурчо хӀу боху? Хези хьуна стаг боху. Хьан тӀе еана. На 8 марта. Со сан хаза а йолуш, со сан коча а йолуш. Зоомагазин чуьра цхьа зверушка эцахь суна боху. Ма хири. ТӀаккха ийцина зверушка. Ийца, ядовитый змея. Кхин цунах тера йогӀуш цу чохь цхьа а зверушка мецара. Тем более цу чохь йоьчу акци яра, одну гадюку берёшь, вторая бесплатно. Вай яйта йиш яра и сан. ТӀаккха хьан чу кхаьчча со, куро хьан чу а кхаьчча. Вай иштта дӀагӀоьттина, лаьтташ, мохь хьекха ца йо, ай, дӀаяккхи, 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 бо. ХӀан, змея. О, свобода, змея ядовитая бац тӀаккха. ДӀавалахь, своих не трогают. Сиха барт хилира цу шине. Хьан тӀе еана гадюка лахь бухарна королевский кобра ма ю. Ой, а шолгӀа гадюка хӀун дира? ШолгӀаниг сайн загӀало дийцина йолу зура неӀарга кхоьссира. Держи, гадюка, здесь твоя тётя живёт, аьлла. Дера шайн луург ца дой, гиний хьуна буьйлабелла, а? Уггар хьо телевизор латийна футбол хьажа ваха ма хиънехь, гӀам-гӀим деш чухула хьийзар бу, и пылесос хьатта. Да, да. Шарахь хьаетта йоцу пылесос хьайоккху хьуна хьалха. Анцанаш тӀехула, и дӀайса хьоькхуш. Цул тӀаьхьа кухни чу оьду, 2 сахьтехь пхьегӀаш кегор ю. Чу хьажа дилан гӀир дац, цхьа тарелка. ТӀаккха схьа йоле, хьуна хӀуьттаран оцу бераш тӀе мохь хьоькхуш, дӀадолу, схьадолу, дӀадийша, хьадийша. Цо сан эгӀош. Ой, Усман, хьан зуда йита мохь хьекха бераш тӀе. Цо шу чохь бераш тӀе йохуш, мохь бац, дӀадийша бохуш. Кхеро тхо лулгӀу дӀадуьйшу. Пхьуьйра ламаз дан а ца лагӀуш. И хьо бераш дитан чуьра ара ялахьам, пиши пропало. Муха? Ай, стаг, эр ду, со цхьана минотан оцу лулахошка воьду. ТӀехӀоттийна яй бу 15 минот, массаза йолу и яй кегабелахь олий, чуьра ара а йолий, дӀайоьду. Минотан? Минотан яханарг 15 минотан яй кегабелахь олий. Кхана хӀара чу ца йогӀуш, со яа хӀума яй волу. Юха тӀаьхьа чу ма еанехь, эр ду, гуш дуй хьуна стаг. Иштта идеально хозяйка ю-кх хьан, цхьана минотан яа хӀума йина йолуш. ХӀара яа хӀума йинарг хуьлий, дӀадоьрзу тхан чохь. Кулинарша ма бу чӀогӀа, особенно Инстаграм чохь царел кура йоӀарий хир бац цо. Шайна яа хӀума дага ма ца диънехь, стаг вайша диэти тӀе хаьа. И эр ду хьуна. И санна болчаьрга а хьаьжна, хьаста сай чу гречка а диллина, цу тӀе петрушка диллина. ХӀа, боху. Вай цецваьлла тӀе хьоьжу, а шу тӀе хӀунда хьоьжу, дӀадаьа гречка боху. Ва тӀе петрушка тосуш долуш ду яра, кхехкича хӀун дара техьара, боза? Да, догӀу, кӀентий, соьга юург ма йицаш. Соьга юург ма йицаш. ХӀун хилла хьуна хӀинца? Ас сайна гелинчина дуьхьар цу тӀехь мел латтийна кулинарный опыт яц. Ша цхьа вкусняшка чу бохуш. ТӀаккха? Жала цициг сразу делар. Со жибата больница Ӏилар с отравлением. Уй, дика виссан, эзар балагӀа ваьлла хуьлу, эзар бала. Куьйра, цхьа а ма ала соьга. И ши мача гуттар а цхьа ши размер жима тен лелайо, хьайн когаш лаза ца до хьан? Уьш тӀе мо йо, сан кегий. ХӀа, цу тӀе со пису ала, я. КӀентий, ас шуьга цхьа хӀума эр ду. Секрет счастливой семейной жизни хӀокху мачаца ю шуна. О, и муха ла? Начальствос балхахь дог этӀина, хьо чу кхаьччул тӀаьхьа. Берийн гӀовгӀа, зудчун гӀовгӀа, лулахошийн гӀовгӀа, понимаешь, и ша йолу хьуна кула хиллачул тӀаьхьа, ахь когара хӀара мача хырс аьлла хьа а яхьна, хьан пӀелгаш чӀас аьлла хецаделлачул тӀаьхьа, хьан дегӀе йогӀуш йолу паргӀато йий. Полный релакс. ТӀаккха дог-ойла хуьлу сан, и пусть весь мир подождёт. Сайн тишма хьаэца, срочно божал чуьра ваха, ваха, а? Да, да, кӀентий, кхин цхьа хӀума заметить дина аш? ХӀун ду? Кхо балха чу вогӀий, чохь тишина хуьлий, идеальный. Мозе бен хезаш бу, чохь леш хуьлу. Бераш урок шина тебан Ӏаш дуй. Ага. Зуда къийса-къийсаш, сол тӀехь йогӀу яа муьлш лаьтташ. Хаа мегаш шу диканиг даций. Ага. Что-то не к добру. Я хьан компьютер юхийна хьуна, я хьан машен тӀе сисаьккхина хьуна. Засада. Цундела гӀиллакх тхан чохь тишина. Хьаваьлла шу компьютер яц, я машен яц, тем более у тишина хила. Цхьа а ма ала соьга, хьай дуьхьалгӀа свидание дагайогӀу йо. ДуьхьалгӀа свидание? Им яцара свидание, им собеседование яра. Муха? Ой, свидание шен ненан юьш ял жиънера суна. Цара суна йина допрос ФСБ-с йийр яцара. Говори, говорят, говори, говори, говорят, говори. Дера йийр яцара, хьо хаза шинна цхьа совгӀат эца ваханехьара. Цул а хьайн зудчун хӀун совгӀат дина, да, дийца на первом свидании? Ша яллаг диниг дуьйцуш товш дацара, дала аз дуьйцур ду. Солнце, море, вода, луна, океан, короче, леса, ша мел долу дӀаделла аз. Хьо ма романтичный. ХӀара-м полный природный ресурс дӀа а елла, паргӀат ма вели. Так и родину продать недолго. Да вела, ахь хӀун елла дийцахь цулли. А я душу продал. Ну, продал. ХӀара сайн кийрара дог дӀаделла-кх, гӀуллакх доцуш. ТӀаккха? ХӀара дӀаделча, хӀинца хьийза дер вац со, дов массо а долу. Хьан кийрахь дог дац, ты бессердечный бохуш. Эй, собар де. СМС кен, цӀа йохуш йоцу. О, хӀара сан чурник ю-кх. ХӀун боху цо? Ша лулахошка коьчу ю боху, яй тӀе хӀоттабина, и кега бахьа чу вола боху. ДӀавала хьайн чорпе гӀо, хьо. Собар де, кӀентий, дуьлуьш вайга, цхьаьний яа хӀума яа доьлху вай. Я доьлху, я доьлху, цхьаъ выбрать де. Дуьлу, дуьлу, ас яа Ӏамор ду шуна. Выходим. И догӀуш долу шу зударий дезачу денца Дала декъала дойла шу ала луур ду уггар хьалха. Дала декъала дойла, Дала дукха даха дойла. Уггар маьрзаниг эр ду ас. АллахӀ Дала массо а наха нана АллахӀ Дала дукха яхийла, везан Дела, воккхан Дела. С праздником вас! Самовне кӀентий боху, лаьш, Асхьаб, цхьа минотан собар дела. Доьлхуш бераш ма дац, да? Да, да. Оцу яй бу тӀе гӀоцу. Яй тӀе, хьажа аьлла сига. ХӀун яра, 23 яра февраля, цхьа чурчаш играть деш. Чурч. Чурчаш играть. Чурч до, иттен хӀора чурт яра сия, олуш иштта дӀабохург лаьцна, цхьа сингаттаме, цхьа спектакль яра хӀоттош. Иштта хӀокхахь лаьтташ са чурт ду, дехьа масех чурт ду, о метта ас. ХӀокхо, хӀокхо, иштта олуш, оцу. Иштта хир дац. Чурч ду юкъе дӀагӀиттина, короче, дехьа, сехьа, и за каждой плитой тӀехьа лаьтташ актёр ву. И каждый хьан ара волуш шен иштта валар муха ду, хӀун ду, дийца дезаш ду. А как раз сан берстӀог и спектакль араяьллачул тӀаьхьа ду иза. ХӀара гича тоьаш ма дара цига. Ца хӀоттийча цу спектакль юкъе, хӀунда аьлча весь зал плачет, зрительш боьлхуш бу, аса хьалха чурт тӀехьа лаьтташ ву-кх. Можно сказать. ДогӀу юххе ваьлла. ХӀара суна тӀехьа йогӀуш йолу очередь цигахь лаьтташ вара, короче. Кхана тӀехь аравала везаш сан момент ю хӀара ву-кх. Асхьаб! Асхьаб! ТӀаккха уже занавес хьайилла, нах ма бу хьан Ӏоьшу Ӏаш. ХӀун боху ахь аьлча, хьайн чурт дӀахилла де, со ца го боху. Сехьа вала везаш вара со, аравала метта ца йитинера, ма дара дийца го, со дан шегара тӀетоха ма деза. Ас хӀоттийна ма дац и. ТӀаккха и сурт чекхделла, шолгӀа сурт доладелла. Со сайн оцу гримёрки чу костюмерна чу ма сайн аьхнег ас тӀе ма юхий. Юхий цхьа тиш, цхьа бедарш йоьхура, ош, оцу чохь мелла а гӀоле ерг ас сайн тӀе йоьхна. А хӀун леладо боху? Ца ваьхна, иштта дац. Ма вон са церан. Репетици ю тхан йоьдуш, короче, выселять деш ду, тӀаккха оха шимма тхаьшшинна бетош гойтуш яц, подвал чуьра хьала ма даххара. Для количества аьлла, иштта юкъа тоьхна ду-кх тхо. Выселять деш, тӀеетташ, короче, гӀуй я, прикладаш етташ, дӀа выселять деш. Кхана, ну, дӀавоьдуш, хӀара ву суна уллехь выселять веш, ву хӀара. ДӀахьаьжна со, тӀехь джинсаш ю, сапогиш ю, тӀеваьхьа. Кочахь вай и цхьа камешкаш долу, суьйханаш долу. Собар де, боху ас, хьо выселять веш вац, боху ас, акхунга. Ву хӀун хила бо, хьо ма тӀах аьлла кечвелла ву, боху ас, суьйханаш хьо. Ой, хӀун хила боху, цу хенахь бехаш Ӏачу нехан хила мегаш вац ша, боху. Ас боху, хӀинца собар де, спектакль сацийна, хӀара бехаш Ӏачеран ву, со къечеран ву шуна бехк. Иштта цхьа хӀума деш, цхьа цӀе ор дуьхьал волуш ма вара цундела. Генвалли дӀавойта везар цхьа. Къайленаш гучуяха волу. Кхин къайленаш гучуяха лаьа бу. Кхин а луур ду Румисига, Дала тӀаьхье беркате йойла Румисин, везан Дела, воккхан Дела. ХӀара санна полный зал аьлла эр ду ас, АллахӀ Дала эша ма йойла. Амин. Дала аьтту бойла шу, дахка эша ма дойла, Дала декъал дойла шу кхин цкъа а, Дала дукха даха дойла. Дела реза хила. ТӀаккха аса рогӀера илли ала.